ithi ndinike ithemba soze ngife tu. Amen. Amen. Benza nike into ezoba ngaba ngomso nibe ithemba uzolunga. Amen. Amen. So xa unike ithemba unika into ezakwenzakalisa. Amen. Amen. Unike ilizwi elimnandi, ilizwi elinamandla, ilizwi esokubomba no wena uzonikezela likuvusele namandla. Amen. Amen. So into endawasifundele kuwe kuba kukho ithemba emthini. Amen. Amen. If uyakhumbula phaa kuYohane 14 ikhona ndawo phaa ethi mna ndingumdiliwe nyanisa walamasebe. Amen. Amen. So that means yes uba uthi ungumthi. Amen. Amen. And then asifundele kuyo ithi kukho ithemba phi emthini. Hallelujah. Amen. Kuba noba ukwazi ugawulwe kovele kushiyeke noba ligatya lingapheli elaa gatya. Amen. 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 Igatya lindo yinto yenza ukuba if le nto ngumthi yabo Amen. ndifike ndiyisike ndiyisarhawule ndawo igatya le ndawo izawushiyeka apha ezantsi bese mhlawumbi ibe nengcambu yabo. Amen. Igatya into nje xa umntu igatya kuyamxhela laa. Amen. Amen. Andiyazi ke uba aba basebenzisa kuthiwa zigatya xa kuthengi. Amen. Ndive kuthiwa kukhona igatya lalo mfana. Amen. Amen. Badla ngothi ke bona elalini igatya lalo mfana ngumfana osakhulayo. Amen. Yeah. So igatya zona laba kuthiwa kuthiwa zigatya nazo noba Amen. so ithi wena nawo kukhona ithemba phi emthini ukuba uthe wagawulwa wobuya uhlume igatya lawo lingapheli. Amen. If siyakhumbule ngoku uYesu Kristu ebekhe waba ngumntu waphila. Amen. Amen. Kodwa bambethe bambulala bade bamngcwaba. Amen. Amen. So ekungcwatyeni kwakhe abafundi bakhe bahambe besithi ye umntu esithembele ngaye ufile ngoku. Amen. That means babelahlile ithemba. Amen. Amen. Babehamba behlukana bebaleka baye befuna ushaka le ndawo beshumayela kuyo betheni belahle ithemba. Amen. Wabele bethe iintsuku zabantwana aphinde athini avuke. Bona kusuku lesibili sebelahle ithemba. Amen. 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 So into ebanga abuye kwisuku lesibili yafika lesithathu ebona uba ithemba litheni liphelile ebantwini. Ithi babe wadibana apha endleleni eyaMaus. Amen. Amen. Xa befikayo phaya wathi zindaba zini ezinokolayo ethemba samathandi. Amen. Amen. Bathi hayibo awuyazi uba umntu besithembele ngaye apha uswelekile. Amen. Amen. Umntu ebekuthiwa nguyesu obesenza izimanga apha ubhubhile. Amen. Amen. That means ithemba litheni liphelile. Amen. Amen. So ekupheleni kwethemba labo ithi le indlela abafunde kuyo ukuba ithemba likhona lo mthi lowo ohleka zigatya phaa kuwo